Ма фӕстаг хъусынгӕнинаг. Хуыздӕр кӕсагахсӕджы сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны. Кӕсагахсӕн спорты хуызӕй турнир ацыд Тарскӕйы хъӕуы. Ерыстӕм ӕрцыдысты ӕппӕт Уӕрӕсейы спортсментӕ. Сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой былгӕронӕй кӕсагахсгӕйӕ. Турнир цыд дыууӕ боны. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕсӕгтӕ ӕрцахста Мӕскуыйы минӕвар Татьяна Черкасова. Кӕд ӕмӕ ахӕм ерыстӕ Мӕскуыйы дӕр цӕуынц, уӕддӕр сылгоймаг сфӕнд кодта Ирыстонмӕ рабалц кӕнын. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Ирыстонӕн ӕндӕр сты йӕ бӕстыхъӕд ӕмӕ фадӕттӕ. Все было очень, очень хорошо сделано, очень. Алцыдӕр уыд дзӕбӕх ӕмӕ раст арӕзт. Кӕсаг дзы афтӕ бирӕ уыд ӕмӕ адӕймаджы ӕрмӕст хъуыд ӕвзарын, куыд рӕсугъддӕр ӕрцахса. Уыдис тынг цымыдисаг. Это арийная рыбалка, это водоем. Ай у арион кӕй хонынц, ахӕм кӕсагахсӕн спорты хуыз. Нӕ донуат дӕр ногӕй бацӕттӕ кодтам. Кӕсагахсджытӕ фылдӕр архайынц былгӕронӕй, уымӕн ӕмӕ ацы хуыз нымад у кадджындӕрыл. Спорты министрады разыйӕ ма фӕнд кӕнӕм ацы аз бацӕттӕ кӕнын ӕндӕр ерыстӕ дӕр.